Och a grad bäi de Pensioune weist sech äis Ofhängegkeet vum Wuesstem. An äisen aktuelle Pensiounssystem ass un sech esou opgebaut, datt en äis zu engem ongesonde Wuesstem zwéngt. Dat heescht, mir hunn do quasi e Schnéiballeffekt. Wat wëlle mir maachen? Prinzipiell, d'ADR verdeedegt de Prinzip vum Ëmlageverfahren, dat heescht, datt Pensioune gefiddert an ausbezuelt gi mat deem, wat d'Läit abezuelen. Mir soen, d'Parametere vum Pensiounssystem musse reegelméisseg iwwerpréift a wann néideg ugepasst ginn. Eng kloer Ausso, déi mer man, wou mer net kënne mëssverständlech interpretéiert ginn, ass, datt mer soen, mat der adr gëtt et keng Pensiounskierzungen an et muss kee méi laang schaffe goen, wéi dat aktuell de Fall ass. Eng Stellschrauf, déi mer hunn, dat ass den Taux de cotisation. Hei muss sech d'Politik mat de Vertrieder vum Salariat a Patronat un een Dësch setzen a kucke fir Léisungen ze fanne beim Taux de cotisation, woubäi mir ganz kloer soen, datt de jeeweilegen Undeel fir de Salarié, de Patron an de Stat dee selwechte bleiwe muss. Dann den automateschen Ajustement op de Pensiounen vun deem Deel vun der Pensioun, deen iwwert zweemol dem Mindestloun läit, wäerte mir degressiv erofsetzen. Heimadder di mer kengem wéi. Déi kleng Portmonnien bleiwe geschount an awer hu mer do substantiell Aspuerungen. Da wäerte mer alternativ Finanzéierungsméiglechkeete vum Pensiounssystem systematesch op de Leescht huelen an iwwerpréiwen an och natierlech op d'Ëmsetzbarkeet iwwerpréifen. Dann d'Fërdere vu fräiwëllegen Zousazpensiounen iwwer gesetzlech a steierlech Moossnamen. An hei wäerte mir de Plaffong vum Fräibetrag vun 3.200 Euro op 4.800 Euro eropsetzen, woubäi dann déi 1.600 Euro Differenz, déi mer hunn, als Steierkredit kënne gëlle gelooss ginn. An dat ass u sech alt nees eng Moossnam, déi et och de Läit mat engem méi klenge Portmonnie, also de Läit mat engem méi klenge Portmonnie zegutt kënnt. An hei encouragéiere mer Läit, déi och e méi klengt Akommes hunn, sech zousätzlech bei der Pensioun versécheren ze loossen. Ech betounen, dass d'Schoulpolitik u sech dee Kärberäich ass, wou mer wierklech eng Gerechtegkeet an der Gesellschaft kënnen hierstellen, well ech soe lo mol, Kanner, déi aus manner gudde Verhältnisser kommen, kënnen duerch eng erfollegräich Schoulpolitik en erfollegräicht Liewe féieren. Do stelle mer wierklech Gerechtegkeet hier an et gëtt och natierlech en direkten Zesummenhang zwëschen enger erfollegräicher Schoulpolitik an enger erfollegräicher Gesellschaft. Mir hunn u sech déi Kärfuerderung, déi mer soen, dat ass, dat mer de Schüler eng Chance musse ginn fir hir Zukunft, andeems mer se gutt virbereeden an der Schoul. An dat geet just an enger Schoul, déi Niveau a Leeschtung fërdert. Deen zweete Punkt ass, datt mer grad zu Lëtzebuerg mat deene ville verschiddenen Nationalitéiten, déi mer hunn, déi hei am Land zesummeliewen, eng besonnesch Verantwortung hunn, datt d'Schoul u sech d'Basis ass, wou déi sozial Kohesioun hiergestallt gëtt. Wenn an der Schoul d'Schüler, d'Läit matenee liewen, da wäerten se och an der Gesellschaft mateneen, a wéi et virdrun ugeklongen ass, net laanschtenee liewen. A genee dat ass an der leschter Legislaturperiod systematesch ënnergruewe ginn. Mir hunn eng Schoul, wou den Niveau konstant iwwer déi lescht Joren, an ech soe bal Joerzéngte erofgaang ass. Fir Iech e puer Beispiller ze nennen, An der Primärschoul, d'Nacherzählung ass ofgeschaaft ginn, den Aufsatz gouf ofgeschaaft, am Lycée gouf d'Dissertatioun ofgeschaaft, de Kompensatiounsmechanismus ass ageféiert ginn an ëmmer méi erweidert ginn an a verschiddene Klassen ass et scho guer net méi méiglech duerchzefalen. An dat anert Beispill, wenn ech virdru vu sozialer Kohesioun geschwat hunn, da gesi mer och ganz kloer, datt elo ugefaang gëtt eng segregationistesch Politik ze maachen, dat heescht, datt d'Schoul hëngeet an d'Schüler no Sproochefamillen trennt. D'ADR seet ganz kloer Neen zur Segregatioun. Wat proposéiere mir? Méisproochegkeet. D'ADR, mir halen un der traditioneller Méisproochegkeet fest, op héijem Niveau. Mat der adr kritt awer och d'Lëtzebuerger Sprooch nees eng méi grouss Wichtegkeet duerch de ganzen Enseignement. A mir soe Kanner, déi am Laf vun hirem schoulesche Parcours an d'Land kommen, do musse speziell Accueilsklasse gebilt ginn, déi d'Kanner dann fit maache fir de Lëtzebuerger Schoulsystem. Evaluatioun a Bildung. Mir soe ganz kloer, datt d'Defiziter sollen net duerch eng schleierhaft Evaluatioun mat Kompetenze verdeckt ginn a mir sti fir eng rationell an novollzéibar Evaluatioun op Basis vum Rëm-Aféiere vu Punkten an Zensuren. Da soe mer, am Secondaire däerf maximal ee Fach kompenséiert ginn, woubäi déi Decisioun awer beim Conseil de classe leie muss. Zesummeliewen, Wäerter, Relioun, mir soe ganz kloer, d'Erzéiung vun de Kanner ass d'Aufgab vun den Elteren, muss erëm zur Aufgab vun den Eltere ginn. An och d'Sexualerzéiung muss erëm an d'Hänn vun den Eltere geluecht ginn. An eng Kärfuerderung vun äis ass, datt Elteren nees de Choix kréien, ob se hir Kanner am Cours Vie et Société aschreiwen oder ob se sech entscheeden, hir Kanner an e Reliounsunterricht anzeschreiwen. Dann Léierpersonal, An der leschter Legislatur ass d'Bürokratie monter gewuess. Mir hunn eng Institutioun no där anerer, déi gegrënnt gouf. Et gouf e Médiateur scolaire gegrënnt, et gouf en Observateur de la de la qualité scolaire gegrënnt. A mir soe ganz kloer, dass d'Bürokratie an de Schoule reduzéiert muss ginn, drastesch reduzéiert muss ginn, datt d'Schoulpersonal sech erëm ëm dat Wichtegt këmme kann, nämlech ëm d'Schoul halen. Dann de Kampf géint d'Gewalt an de Schoule wäerte mir verstäerken. Mir brauchen net e Code de conduite, mee erëm e klore Règlement de discipline. Dat ass och terminologesch an de leschte Joren ausgeklamert ginn. Et geet awer just iwwer e strikte Règlement de discipline, wou kloer Reegele festgehale sinn, soudatt de schoulesche Fonctionnement ka séchergestallt ginn. Dann Schoulsport, Mat der adr gëtt de Schoulsport revaloriséiert. Mir soe ganz kloer, e gesonne Geescht wunnt an engem gesonne Kierper. Dofir huet de Schoulsport eng besonnesch Bedeitung. Bäi de Crèchen an Précoce muss Lëtzebuergesch d'Ëmgangssprooch sinn. An der Primärschoul wäerte mir nees de Schoulklassesystem, op de Schoulklassesystem zréckkommen an net op de System vun de Cycle. Beim klassesche Lycée muss et esou sinn, datt d'Sektioune flächendeckend mussen ugebuede sinn. Et kann net sinn, datt een, deen zu Wolz an der Schoul ass, dee sech do gutt agelieft hutt, an en anere Lycée muss goen, well déi eng oder aner Sektioun net ugebuede gëtt. An op alle Sektiounen am klassesche Lycée gëtt op d'mannst eng Stonn pro Woch fir d'Lëtzebuerger Sprooch a Kultur agefouert. Allgemenge Lycée, Mat der ADR wëlle mir d'Beruffswelt iwwer d'Handwierkerkummer, iwwer d'Handelskummer besser an den Unterrecht, an de Beruffsunterrecht abréngen. Weiderbildung, Mir wäerten d'Demande vun der Schoul fir déi zweet Chance an d'Demande vun der Erwuessenebildung ganz genee op de Leescht huelen a wenn et do Nachholbedarf gëtt, wäerte mir dat ausbauen. Also d'Kärfuerderung vun enger gudder Schoulpolitik ass, dass mer erëm Niveau, Leeschtung, kloer Regeln hunn, well mer domat de Schüler eng Chance ginn op hir Zukunft.